Azul, anṣuf ar la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirtin. La vidéo n wass-agi ad tt-id-nessekles mačči am tiyaḍ. Ass-agi diri-t lḥal, ur nruḥ ara ɣer lexla. Ad neqqim deg uxxam, ad nettrunuvi asenduq-agi n teslatin. Wagi d asenduq n teslatin n zik. Comme isem-is yeqcer akk, truḥ-as la peinture-ines, ad nrunuvi-t. Hata. Yak nrunuvi ciṭuḥ, nsebbeɣ akk tifexxarin-nni n zik akk. Après, ad awen-d-nziken akk isem-is. Tifexxarin n zik, leḥwal n zik i sɛiɣ. Vidéo-agi ad twalim akk d acu nesɛa leḥwal n zik. Nesɛeddi lweqt. Neṣr, ḥbes-itt ad tkemmel après. Ad uɣaleɣ si zik. Cuf. Azegzaw. Sɛiɣ pinceau. Sin Imaziɣen akkagi s uzegzaw. Sin-agi. Wagi ad ḥazeɣ tura. Tisin akkagi, mbeɛd ad s-d-netbeɛ talemmast-agi. ttfakkaɣ wagi. Akka, mbeɛd neččar-it-id. Ṣafi, voilà, dayen tura. Ad tt-tefḍ. Hata. Ḥuzaɣ ciṭuḥ. Cwiya d asawen-agi. Mazal tekkaḍ. Ad igerrez. Yelha. Yelha, yelha. Tagi d tacbalit, d lɣemma n tecbalit-nni n zzit tamecṭuḥt. Tedda-d terreẓ, mi tt-id-uɣeɣ. Ana modifiyeɣ-tt ciṭuḥ, sebɣeɣ-tt bac ur d-yettbin ara truẓi-nni-ines. Attan tecbalit-nni. Attan tagi. Tagi ad tt-nesbeɣ. Tagi tedda-d tacbalit-nni n zzit. Tedda-d isem-is tazegzawt, twalaḍ xeddmen-as ssiman-nni n zik bac ad s-protéger. Rriɣ-tt sebɣeɣ-tt akkagi s uzeggaɣ. Après, xedmeɣ tafzimt ula i tagi. Wagi d lɣemmis. Ciṭuḥ. Ha, tuciḍ. Attan tagi taqbuct-nni. Tagi ad s-texdmeḍ afibul. Afibul birbir. Yecṭeḥ afus-iw, yeporta bien. Asenduq-nni n teslatin, ad nesɛeddi amek i d-yeffeɣ. Yekfa. Tagi, ad tt-twalim ad tekfu di la vidéo nniḍen. Ad tt-id-nexdem ɣef snat les vidéos tagi. Tagi ufexxar. Anda tagi taqbuct n zik, xamas i d-yusa. C'est motif berbère-agi. Ticemmaɛin tebdant i d-uɣeɣ. Ata wagi, la brocante-nni d-wwiɣ. Wagi d aẓru, la pierre. Wagi d iḍebsiyen n zik, d lmeṣbaḥ n zik. Wagi daɣen d tikci yettunefken. Hadi taqbuct-nni la nxeddem tura. Wagi ad as-nxeddem isem-is le vernis. Wagi daɣen d taqdimt. Wagi daɣen d taqdimt n tesxaft, nxeddem-as cṭaḥ n le vernis. Sin zik. Wagi daɣen zik. Ata, ata l'armoire-agi, mačči akk i sɛiɣ deg-s. Ata. Wagi d lina yakk n les marins i existin, s yismawen-nsen. Voilà. Wagi la décoration. Tigi des bouteilles de whisky. Voilà. La montre i d-yexdem yiwen umeddakel-iw s ufus. Voilà. Il y a des chandelles. Wagi d aqerdac, win i s-ixedmen aẓeṭṭa. Wagi d taḍuṭ i xedmen yis, xedmen yis après lxiḍ, cfiɣ ɣer isem-is. Dagi, wagi d acbali, ad nbeɣ mmi-s, acbali n zik, n zzit, tiqecwula. Asɛak wagi. Hada. Wagi, qerb cṭaḥ ɣur-sen, xedm-it-id anaṣ. Voilà. Wagi, asenduq-nni n teslit i nrunuvi, yeqcer akk. Atan nxedm-as tafzimt-nni, anect fibule. Ngerrez-it akk. Ata, tura wagi d asenduq n teslit, zik wagi ttawin tislatin. Zik tiyemmatin n teslatin, d acu qqarent i yessi-tsent, rǧu dqiqa, ad testeɛfu qbel. Ɛyiɣ. Wagi d lmeṣbaḥ, lmeṣbaḥ n zik daɣen. Ttarran-as zzit ar dagi. Ata. Zik ma tawi teslit asenduq-agi, ad as-tefk yemma-s, teqqar-as: "Ma yella akken yeḍran deg uxxam n wergaz-im, tennuɣ-ikem temɣart-im, tennuɣeḍ, yennuɣ-ikem wergaz-im, ɣur-m anda tettafeḍ berra n uxxam-nni. Rfed asenduq-agi, theddreḍ-as i usenduq ar daxel, ttcekti-as i usenduq." Akka i qqarent zik-nni tyemmatin i teslatin. Ma yella tennuɣ temɣart-is neɣ tennuɣ d wergaz-is, ad tili teslit, ad s-thedder, ad s-tcekti. Wakken ur tessuffuɣ ara lbaḍna n wexxam. Hata. Tiṭapiyin-agi daɣen xedmeɣ. Ata. Wigi n lḥiḍ daɣen. Ata. Ihi, s wakka tura, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi. Ssarameɣ teɛǧeb-awen, ur tesfaydim deg-s. Tanemmirt i yigad yettlaykin. Ma yella tamawt i tesɛim, arut-tt-id di les commentaires. D acu ara d-iniɣ? Rǧut-aɣ di la vidéo i d-iteddun. Ad nkemmel taqbuct-inna, yak taqbuct-inna nniḍen ad tt-ndisini. Ad d-nernu yiwet la vidéo ɣef ufexxar-agi yakk. Ma yella wi yesɛan afexxar n zik neɣ d acu, yebɣa ad yezzenz neɣ d acu, ad yi-d-isiwel. Ad yi-d-ikuntakti sur le privé. Qqim di talwit, ar tufat.